Yeger-d tiɣri uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, i yimferǧen n terbaɛt ilmeẓyen inaddalen n Leqbayel, akken ur d-ttaɣen ara yiwen uɣmis mebla ma yudder-d isem-is, iwumi isemma Acifun. Mass Crif Mellal yenna-d ayakini ɛla xaṭer aɣmis-akini yettawi-d isallen ur ṣeḥḥan ara acḥal d abrid. Ad s-id-nsel i Mass Crif Mellal. Tawagiḍ-agi neɣ yella yiwen ucifun, yella yiwen ucifun iketteb-d, yettak-d les fausses informations. Imala yiwet tmeṭṭut atan iban, asmi nna atan yesupporter tlata cifun yettḥewwisen ad déstabiliser neɣ les fausses informations i d-yettak. Ilaq ad t-boycotter, iban ilaq ad t-boycotter parce que yiwen ucifun yesneɣleq daɣen, yesneɣleq kullec, ixeddem-d toujours la diffamation, toujours yettak les informations. Je pense que c'est clair, c'est